Ӕрхӕццӕ кӕны сывӕллӕттыл аудыны бон уыдзӕн фыццӕгӕм июны ӕмӕ нӕ ахӕм боны бӕрӕгбоны размӕ ӕмбӕлгӕ ныхасӕмбал дӕр хъуыди. Ме ссардтам абон нӕ студийы Дзӕуджыхъӕуы цӕрӕг Сохиты Оксана. Оксана, дӕ изӕр хорз. Ахуыргӕнӕг дӕ мӕ дӕ ӕрвылбоны куысты, мӕ дӕ ӕрвылбоны царды сабитимӕ ӕдзухдӕр архайыс, уый иу нӕ, ӕрмӕст уый тыххӕй дӕр дӕ уыди ӕрбахонын студимӕ ӕмӕ аныхӕстӕ кӕнын нӕ сабиты, мын ацы бон размӕ сабиты тыххӕй, хъомылады тыххӕй, фӕлӕ ма дзы ӕндӕр аххосаг дӕр и. Нӕ? Фылдӕр дӕ куы агуырдтам, уӕд уый тыххӕй нӕ цӕстыл ӕрхӕцыди, мӕ уӕд гӕнӕнимӕ бынтон хорз нӕ вӕййы, нӕлгоймаг сылгоймаг афтӕ куы фӕфӕрсы, уӕд цал сывӕллоны дын и уыимӕ, зӕгъы Оксана. Уе зӕр хорз, бузныг уын, ӕгайтма мын саккаг кодтат. Дӕуӕн бузныг, Оксана. Бузныг сымахӕн дӕр. Кӕй ссардтат рӕстӕг, ахӕм мын хуымӕтӕг адӕмӕн кӕй ис гӕнӕн зӕгъӕн, йӕ хъуыдытӕ уый. Цал сывӕллоны? Авд. Авд сывӕллоны. Мӕнӕ куыддӕриддӕр ирон адӕммӕ нымад у хорз нымӕцыл авд, афтӕ авд сывӕллонмӕ ӕнӕниз уӕд, ӕнӕмаст уӕд, кӕддӕриддӕр дӕ сӕ рухсӕй, сӕ цинӕй кӕд хъӕлдзӕг кӕной, ахӕм арфӕ Хуыцау ракӕнӕд. Фӕлӕ ахӕм хуымӕтӕгдӕр фарстатӕм ӕрхизӕм, уый тыххӕй мӕ авд хорз нымӕц у, фӕлӕ авд сывӕллоны хъомыл кӕнын ӕнцон нӕу. Мыганимӕ мын ахӕм бон размӕ. Ацы бон мӕнмӕ гӕсгӕ нысан кӕной мӕ сывӕллӕтты хъахъхъӕнын хъӕуы, аудын сыл хъӕуы, фӕлӕ мӕнӕ зӕгъӕм дӕухуызон уавӕры нӕ цас дзурӕм демографийы фарстатыл. Ӕдзухдӕр бӕстӕйы ныхас цӕуы демографийыл. Ӕмӕ цӕгдӕр мӕнӕ чидӕр басгуыхти ацы хъуыддаджы, уӕд Ӕнӕрмӕст бузныгӕй хъӕуы йӕ сгуыхтдзинад бацамонын, цавӕр ӕххуыс хъӕуы, уыйбӕрц цот кӕмӕн и, уый дӕуӕй хуыздӕрӕй ничи зӕгъдзӕн, Оксана, гӕсгӕ афӕлгӕсты хуызон ма. Ер ӕмӕ ма афтӕ кӕсы, мӕ сывӕллон хӕссын рагӕй дӕр зын у. Ӕрмӕст абон нӕу зын, фӕлӕ рагӕй дӕр зын у. Фӕлӕ нӕ абоны рӕстӕджы мӕм афтӕ кӕсы, мӕ хер кӕд сывӕллӕттӕ дзаумахъуаг не ййафынц, хӕринагхъуаг не ййафынц, фӕлӕ уӕддӕр сты тынгдӕр хъахъхъӕнинаг. Уый раздӕры замантимӕ баргӕйӕ. Раздӕры замантимӕ баргӕйӕ, о, уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ сывӕллӕтты алыварс и тынг бирӕ, сӕ зӕрдӕ сын фылдӕр чи лхӕны, ахӕм ӕппӕрццаг хабӕрттӕ, ӕппӕрццаг митӕ. Ӕмӕ иумӕ гӕсгӕ тынг хъахъхъӕнинаг сты. Ӕртӕккӕ Ирӕфтӕ ма алыварс куы акӕсын йе фӕсивӕдмӕ, уӕд сӕ рӕсӕгӕй мӕ зӕрдӕ барухс вӕййы. Йе мӕ хистӕртӕн дӕр фӕзӕгъын, мӕхи мгӕрттӕн дӕр фӕзӕгъын, зӕрдӕрайгӕ у ӕртӕккӕ бирӕ хорз фӕсивӕд кӕй ис, уый. Фӕкӕсын сӕм мӕ, мӕ зӕрдӕ фӕдарын дӕр. Йе хорз фӕсивӕдмӕ куы кӕсой мах сывӕллӕттӕ дӕр, уӕд сын ома хорз дӕнцӕгтӕ сты ӕмӕ сын ӕвзӕрӕй тас нӕу, уый. Фӕлӕ ды куыд загътай, Сара, афтӕмӕй материалон ӕгъдауӕй дӕр зын у рӕстӕгӕй. Йе уӕлдайдӕр бирӕ сывӕллӕттӕ кӕм ис, ахӕм бинонтӕн. Гъер махмӕ иу ахӕм хабар ис нӕ бинонты мидӕг, ӕмӕ иу сывӕллон ын куыддӕр ӕфхӕрд у йедӕй дохтыры ххуысӕй фӕхъӕуы уымӕ арӕх. Афӕдз алы аз дӕр фӕцӕуӕм Мӕскуымӕ, Амырыкмӕ дӕр ацыдыстӕм, цӕмӕй сдзӕбӕх уа, уый тыххӕй. Мӕ Хуыцауӕн бузныг, фӕрӕвдзи, скъолайы ахуыр кӕны, хорз ахуыр кӕны, тӕккӕ фарстӕмты ис. Фӕлӕ ома ӕххуысхъуаг ӕййафынц ома ӕрмӕст мӕ бинонтӕ нӕ, фӕлӕ иннӕ бинонтӕ иууылдӕр, афтӕ мӕм кӕсы. Мӕ йӕ рӕсӕгӕй, куыд фӕзӕгъынц, хур дӕр се ппӕтыл не ххӕссы. Йе кӕнынц республикӕйы дӕр, нӕ сӕргълӕууӕг дӕр, ӕрымысынц ныййарджыты бон дӕр. Бузныг сын уымӕй. Фӕлӕ фылдӕр цӕстӕнгас куы уаид, уый фӕнды. Ома, мын ахӕм бонтӕ куы вӕййы, уӕд ахайдӕр бузныг нӕ чи ркӕсы, фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ ды дзурыс ууыл, мӕ нӕ фаг кӕны. Ӕрвылбойнон, ӕрвылмӕйон цӕстдард. Ӕвӕццӕгӕн, о, о, афтӕ. Хер раст нын куы зӕгъон, цӕра, уӕд хер афтӕ иудадзыг ӕвзӕр кой кӕнон, уый мӕ нӕ фӕнды. Стыр проблема. Уый стыр амонд у сывӕллӕттӕ ӕмӕ хер зындзинӕдтӕ куы вӕййы, хиуӕддӕр адӕймаг сын мӕнӕ сӕ цин куы фены, сӕ бирӕ хорздзинӕдтӕ сын куы акӕсы, уӕд айрох вӕййынц адӕймагӕй уыцы зындзинӕдтӕ. Фӕлӕ проблемӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, баззайы. Ома, махӕн нӕ бон куыд у аныхас кӕнын? Йӕ ныййарӕджы уыйбӕрц цот кӕмӕн и, ахӕм ныййарӕджы ӕрдыгӕй зоныс, цы дын нӕ фаг кӕны, нӕ цавӕр цӕстдард дӕ хъӕуы. Мӕ исты хъуыдытӕ гӕнӕнимӕ уыцы рӕстӕгмӕ ӕрцыди, ома цавӕр ӕххуыс хъӕуид, цавӕр формӕты, зӕгъӕм, ис, нӕ? Нӕ фаг кӕны, цӕмӕй уавӕр ахӕм бирӕ цот кӕмӕн и, ахӕм бинонты гыццыл хуыздӕр уа ӕмӕ гыццыл сӕхи хуыздӕр ӕнкъарой. Дӕумӕ гӕсгӕ, кӕд дӕм исты хъуыдытӕ уыди? Гер иууыл раст куы нӕ уа, куы йӕ зӕгъон, уӕд. Фӕлӕ гер мӕнӕ мӕ бинонтӕ, ӕз куы зӕгъын, гер мах нӕ сывӕллоны рагӕй 13 азы гер куыст кӕнӕм ӕмӕ нын нӕхи хӕдзар нӕй. Ма уымӕй тынг тыхсӕм рӕстӕгӕй, уымӕн ӕмӕ гер нӕ хӕдзары хистӕр дӕр ӕгуыст никуы вӕййы. Ӕз дӕр кусын, фӕлӕ уӕддӕр куыддӕр хӕдзары фаг не рӕмбырд кодтам. Ӕмӕ мӕ фӕндид, кӕд гӕнӕн ис, уӕд нӕ республикӕ нӕм йӕ цӕст куы фӕдарид уымӕй, уӕд. Ма кӕд демографийы фарстытыл дзурӕм, уӕд афтӕ чи басгуыхтис, уый та ис къуыхтыл нымайын. Уый тыххӕй мӕ ныр иу сывӕллон скӕныны размӕ дӕр ӕрыгон мадӕлтӕ, ныййарджытӕ, ӕрыгон бинонтӕ ахъуыды кӕнынц, нӕ зын уыдзӕни дыууӕ уый дӕр хъуыддаг. Ӕмӕ гӕнӕнимӕ раст дзурыс ма, афтӕ чи басгуыхт, уый уыцырдӕм дӕр хъуамӕ цӕстдард уа. Ӕрмӕ Оксана, зӕгъ, хистӕр ӕмӕ кӕстӕр цавӕр ӕмгъуыд ис сӕ астӕу, цас цӕуы хистӕрыл, цас цӕуы тӕккӕ кӕстӕрыл? Зӕгъдзынӕн сӕрауый дӕр, фӕлӕ йе сгуыхтдзинады тыххӕй мӕ бон нӕма у зӕгъын, уый фесгуыхтӕн, зӕгъгӕ. Гъер афтӕ куы уа мӕнӕ иу-дӕс азы фӕстӕ, ӕмӕ сӕхи куы равдисой аккаг хъӕбултӕй нӕ республикӕйӕн, нӕ Фыдыбӕстӕйӕн, гъеуӕд мӕ бон зӕгъӕн уыдзӕни, фесгуыхтысты, зӕгъгӕ. Фӕлӕ ӕртӕккӕ сывӕллӕттӕ уыцы кары иууылдӕр хорз вӕййынц. Бахъахъхъӕнын сӕ фӕхъӕуы ӕндӕр. Йе хистӕр ӕмӕ кӕстӕрыл. Хистӕрыл цӕуы 23, кӕстӕрыл та цӕуы 3 азы. Бирӕ ахӕм. Иннӕтӕ та йе састӕу. Дыууӕ студенты нӕм ис, ӕртӕ скъоладзауы ӕмӕ дыууӕ та цӕуынц сывӕллӕтты рӕвдауӕндонмӕ. Дӕхӕдӕг ӕрдӕбон нӕ ныхасы райдианы дзырдтай, ныр рӕстӕг, раздӕр рӕстӕджытимӕ абаргӕ, гӕнӕнимӕ раздӕр куы уыди, афтӕ дзаума цух не ййафынц, дӕр цухдзинӕдтӕ ййафынц, фӕлӕ уӕддӕр бирӕ цыдӕр ӕндӕр мадзӕлттӕй, кӕцы кӕдон сӕ сӕхирдӕм ӕлвасынц сывӕллӕтты. Ӕрдӕумӕ гӕсгӕ мӕнӕ дыууын ӕртӕкӕуыл цӕуы, ӕртӕкӕмыл цӕуы, уыдонмӕ алыхуызон цӕстӕй кӕсын хъӕуы сӕ хъомыладмӕ, уый тыххӕй ма дыууын ӕртӕкӕуыл цыди, уый ӕндӕр рӕстӕджыты хъомыл кодта, афтӕ нӕ уайы, ӕртӕкӕуыл цӕуы гыццыл хистӕр кӕсы, уый та мӕнӕн уӕддӕр 20 азмӕ дӕр рӕстӕг тынг аивта. Ӕмӕ ома дӕхимӕ куыд кӕсы, дӕхӕдӕг уыцы ивддзинӕдтӕм фӕцырд уыдзынӕ ӕмӕ фӕивдзынӕ рӕстырдӕм, ӕви цавӕрдӕр ног домӕнтӕ, интернет, телеграм? Мӕнмӕ гӕсгӕ, сывӕллӕттӕм домӕнтӕ цыма иу вӕййынц, афтӕ мӕм кӕсы. Сывӕллон бинонты хсӕн хъуамӕ ӕмбара, хистӕр, кӕстӕр, ой мӕ фыд у, ой мӕ мад у, ой та мӕ хистӕр у, стӕй ма мӕм чызджытӕ хистӕртӕ сты, фӕлӕ сын иудадзыг дӕр фӕдзурын афтӕ нӕлгоймаг хӕдзар, ирон хӕдзар уӕлдайдӕр хистӕр вӕййы кӕддӕриддӕр. Ну, куыд ӕмбӕлы, йе сӕ фыдмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куыд ӕмбӕлы, ахӕм цӕстӕнгасӕй, фӕлӕ лӕппутӕ та кӕстӕр сты мӕ уыдонмӕ, уыдон сымахӕй уӕддӕр хистӕр сты, уымӕн ӕмӕ сты нӕлгоймӕгтӕ. Ер Ёсы мӕмӕ гӕсгӕ ёй нӕлгоймагмӕ уӕздандзинад, нӕлгоймагӕн кад кӕнын хъуамӕ сылгоймаг фӕраза. Ер. Ер уыцы хистӕр дӕр чызг у, кӕстӕр дӕр. Ер мын уыцы домӕн уыдзӕни кӕстӕрмӕ дӕр, мамӕ афтӕ кӕсы. Ер хистӕр ӕмӕ кӕстӕр дын чызджытӕ сты. Цӕгдӕр куыддӕр мӕм раст нӕ кӕсыс, цӕй тыххӕй ӕргыццыл куы уыдтӕн, уӕд-иу ӕз, зӕгъӕм, мӕ фыды мады фарстон, цал стӕм бинонтӕ, ома нчан ӕмӕ мӕм афтӕ дзырдта, нымайӕн нӕй бинонтӕ. Мӕм ныр дӕр афтӕ кӕсы, цыма бинонтӕ нымайӕм. Уый та, дам, хорз нӕу. Мӕ ӕндӕрӕй та нӕ зӕгъдзӕн, абон нӕу зӕгъын, нӕ студийы Оксана мӕ бирӕ сывӕллӕттӕй. Афтӕ дӕр ӕй нӕ зӕгъдзыстӕм. Хъыгагӕн, уый тыххӕй искӕй зӕрдӕмӕ мӕнхуызон кӕй бакъуырцц кодта, уыцы хъуыддаг, уӕд цы хатыр курын рагацау. Чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ цас сты? Цыппар чызджы ӕмӕ ӕртӕ лӕппуйы. Цавӕр хицӕндзинӕдтӕ ӕви мӕнӕ уыцы иумӕйаг домӕн хӕст кӕнын хъӕуы ӕрмӕстдӕр мӕн ма кӕсын? Лӕппу уа, чызг уа? Ну, алкӕмӕ дӕр дзы йӕхи йӕхи фӕндаг агурын хъӕуы сывӕллӕттӕн, афтӕ мӕм кӕсы. Уымӕн ӕмӕ дзы алчидӕр йӕхӕдӕг у адӕймаг, алкӕмӕ дӕр дзы цыдӕр домӕнтӕ йӕхимӕ, стӕй уӕд йӕ алыварс чи, уыдонмӕ дӕр. Фӕлӕ йе ныййарӕгӕн истыл дӕр хӕс у, стыр хӕс у, ныййарӕджы хӕс тынг стыр хӕс у. Арӕх ӕрлӕууы мӕ зӕрдыл Цӕрукъаты Алыксандр ӕмдзӕвгӕйӕ куплет, уый мӕхицӕн райстон мӕнӕ афтӕ уырыссагау девиз куыд фӕзӕгъынц, афтӕ. Мӕ дзы ис ахӕм ныхӕстӕ. Ныййарӕг мад, цӕй диссаджы хӕс дӕ уарзтӕн, ды цины уаргъ, стыр ныфс дӕ мӕнӕн. Фӕхӕссон дӕу, кӕд къусбарау кӕронмӕ, нӕ уыдзӕн уӕд мӕ царды фӕд дӕлгоммӕ. Ер ёцы рӕнхъытӕ райстон мӕхицӕн девизӕн ӕмӕ архайын ӕз дӕр ӕз дӕр, зӕгъгӕ, нӕ мӕ сӕрыхицау фӕстӕ, цӕмӕй нӕ сывӕллӕттӕй рауайа аккаг хъӕбултӕ Ирыстонӕн, не стыр Фыдыбӕстӕ Уӕрӕсейӕн, уый мӕ тынг фӕфӕнды, цӕмӕй аккаг хъӕбултӕ уой, уой чызгӕй лӕппуйӕ. Уый у мӕ домӕн, мӕ Раст нӕ уыдзӕн, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ куы зӕгъон, уӕд мӕ сывӕллӕттӕй. Уый у мӕ домӕн, афтӕ сын фӕзӕгъын кӕддӕриддӕр. Уӕ бон баххуыс кӕнын куыд уа, ӕмӕ ӕххуыс кӕнын кӕмӕн хъӕуа, уымӕн ӕнӕмӕнг куыд баххуыс кӕнат, уыцы сӕрызонд сӕм уӕд кӕддӕриддӕр. Оксана, ӕмӕ ахӕм фарстӕй дӕр ӕмӕ ауадзын дӕ нӕ фӕнды, скъолайы кӕй кусыс, ирон ӕвзагмӕ литературӕ ахуыргӕнӕгӕй, уый тыххӕй дӕ цӕстӕнгас ацы фарстмӕ, уый тыххӕй мӕ тынг ахсджиаг у ирон ӕвзаджы фарст. Ныр ӕй уӕлӕуыл исӕм, фӕлӕ дӕумӕ та куыд кӕсы? Уӕлӕуыл исинаг у ӕртӕккӕ ирон ӕвзаджы фарст, уымӕн ӕмӕ фӕкӕсын дӕр афтӕ скъоладзаутӕм ӕмӕ раст зӕгъгӕйӕ къуыхцы кӕны ӕцӕгӕйдӕр ирон ӕвзаг. Фӕлӕ йӕ иууыл мын хъыг вӕййы, раст зӕгъгӕйӕ, скъолайы аххосӕй кӕй кӕнынц, уый. Ома мӕхӕдӕг скъолайы кӕй кусын, уый тыххӕй нӕ. Фӕлӕ куыд скъолайы кусӕг афтӕ, куыд ныййарӕг афтӕ, фылдӕр афтӕ. Ӕз ӕй уынын, ома скъолайы ахуыргӕнӕг йӕ бон цас у ӕмӕ цас нӕу, уыйас дӕтты сывӕллонӕн зонындзинӕдтӕ ирон ӕвзагыл, ӕнӕмӕнгӕй. Фӕлӕ уыцы зонындзинӕдтӕ хӕдзары куы нӕ бафидар кӕна, йӕ ныййарӕг ма де фарсмӕ куы нӕ рбада, йӕ, йӕ фыд, уӕд уымӕн гӕнӕн нӕй ӕмӕ ӕрмӕст ахуыргӕнӕджы ӕххуысӕй сывӕллон базона ирон ӕвзаг. Авд сывӕллоны ныййарӕг, стӕй ма сывӕллӕттимӕ кусы куыд ирон, ирон ӕвзагмӕ литературӕ ахуыргӕнӕгмӕ уыцы темӕйыл ӕрдӕбоны ныхас аскъуыд. Ды загътай, Оксана, ахуыргӕнджыты хаттӕй-хатт фӕфауынц, ома хорз нӕ ахуыр кӕнынц, фӕлӕ, фӕлӕ ныййарджытӕ ома куы нӕ сахуыр кӕной, цыдӕр куы нӕ радтой, цыдӕр райдиан зонындзинӕдтӕ, уӕд ахуыргӕнӕг дӕр цас бакӕна. Уый мын ӕрцыдыстӕм та уыцы фарстмӕ, арӕх кӕм ӕрцӕуӕм ирон ӕвзаг джы хъысмӕтыл дзургӕйӕ, скъола ӕви бинонтӕ, не? Скъола ӕви бинонтӕ. Мӕ цӕгдӕр ды раст загътай. Ныр ирон ӕвзагыл чи дзуры, хорз чи дзуры мӕ чи зоны, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, сӕхӕдӕг дӕр зӕгъдзысты ӕмӕ сӕ зонындзинӕдтӕ фыццаджыдӕр райстой бинонтӕй. Мӕ ацырдыгӕй сразы уыдзысты кӕддӕриддӕр. Иннӕрдыгӕй та дӕхӕдӕг уыдзынӕ ӕвдисӕн, ӕвӕццӕгӕн, уымӕн уый тыххӕй ӕмӕ горӕтаг скъолайы кусыс ӕмӕ тынг бирӕ сывӕллӕттӕ. Уый тыххӕй афтӕ ныййарджыты здӕм аздӕхтаид дӕр ӕрбацӕуынц ӕппындӕр ирон ӕвзаг нӕ зонгӕйӕ. Мӕ адӕймаг цы бакӕна, нӕ? Фӕлӕ уӕддӕр уыцы сабитимӕ дӕр кусын ӕнӕ хъӕуы ма афтӕ бынтон бинонтырдӕм куы аргъӕвӕм. Ӕнӕмӕнг хъӕуы уыцы сабитимӕ ӕнӕмӕнг хъӕуы кусын. Гер мах архайӕм скъолайы, цӕмӕй гер мадӕлон ӕвзагмӕ сын мӕнӕ уарзондзинад уа, уый. Уарзондзинад уа, уый. Гер мӕнӕ еды дӕр куыд фӕфыссӕм, ер мӕнӕ урочы пълан, уӕд ӕнӕмӕнг иу дзы вӕййы домӕн сывӕллӕтты зӕрдӕты гуырын кӕнын уарзондзинад мадӕлон ӕвзагмӕ. Фӕлӕ, куыд загътон, афтӕмӕй гер ахуыргӕнӕг кӕй радты, уӕддӕр уыцы сахаттӕ дӕр ма ныццыбыр кодтой. Гер фыццӕгӕм къласмӕ, цыппӕрӕм къласы ӕртыгай сахат йеддӕмӕ ӕртӕ хатты ӕмбӕлы скъоладзау ахуыргӕнӕгимӕ къуырийы мидӕг ӕртӕ хатты. Гер дыккӕгӕммӕ ӕртыккӕгӕм къласы цыппӕргай хӕттыты, фӕлӕ уый хӕрз чысыл у. Хӕрзчысыл. Ӕндӕр йе чингуытӕ сты ӕмӕ сӕ йе бирӕтӕ фаугӕ фӕкӕнынц, фӕлӕ йе рӕсугъдӕй сахаттӕ фылдӕр куы аиккой, уӕд мӕнӕн цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ. Йе фыццаг къласы чиныг дӕр дыккаг къласы чиныгимӕ йе рбакуыстам ӕмӕ рӕсугъдӕй хорз тексттӕ дзы кусӕн ис семӕ. Ома фылдӕр сахаттӕ куы уаид, уӕд. Ӕз дӕр федтон уыцы чингуытӕ, цӕгдӕр раст зӕгъыс, Оксана, бирӕтӕ сӕ фауынц, фӕлӕ мӕнмӕ куыд фӕкасти, зоныс, ныййарӕг ма афтӕ кӕсы ӕмӕ ирон ӕвзаг уӕддӕр кӕмдӕрты зоны. Ме уыцы фыццаг кълас чиныг куы бакӕны ӕмӕ дзы ӕнӕзонгӕ ныхӕстӕ куы фены, уӕд ӕм афтӕ кӕсы ӕмӕ раст нӕу. Йӕ йӕхӕдӕг не мбары ӕмӕ йӕхӕдӕг дӕр рӕстмӕ ирон мӕм афтӕ фӕкаст. Йӕхӕдӕг дӕр рӕстмӕ ирон ӕвзаг нӕ зоны ӕмӕ фыццӕгӕм къласы чиныг мӕ куыдӕй куыд ыл басӕтта, мӕ дзуры, ай цавӕр диссаджы зын тексттӕ сты. Ӕмӕ мӕ афтӕ фӕкасти мӕ кӕмдӕр хъуыддаг уый мидӕг дӕр ис, ахай дӕр ацы чингуытӕ ног сты ӕмӕ ӕнӕхъӕндзинӕдтӕй дӕр нӕ баззадысты, кӕмдӕр растгӕнинаг дӕр сты, фӕлӕ рӕстӕг дӕр куы нӕ уа, уӕд ма мӕнӕ интернеты гыццыл фӕстӕдӕр интернетмӕ фӕнда аздӕхын, фӕлӕ интернеты цӕй кой цӕуы ирон блогосферӕйы федералон закъоны тыххӕй федералон закъон хъавынц райсын, уымӕ гӕсгӕ мадӕлон ӕвзӕгтӕ Уӕрӕсейы уыдзысты алкӕй дӕр, алкӕмӕн дӕр йӕхи йӕхи бармӕ гӕсгӕ. Кӕй фӕнды, уый ахуыр кӕны, кӕй фӕнды, уый нӕ ахуыр кӕны. Дӕуӕн та дӕ цӕстӕнгас цавӕр у ацы хъӕппӕрисмӕ? Ер ӕз мӕхицӕй афтӕ ӕмбарын, ер та мӕнӕ мӕхицӕй райсон, нӕ, ер мӕхи бинонтӕ астӕу. Ӕз ёй никуы бауадзин мӕ сывӕллонӕн бакӕнӕн, мӕнӕ цы фыддзинад ын бакӕнон, мӕ дӕ мадӕлон ӕвзаг ма ахуыр кӕ скъолайы, уый куыд гӕнӕн и? Ер уой аразгӕ у та бинонтӕ. Ер кӕд раст нӕ дӕн, уӕддӕр ӕй нӕ зонын, чи зоны, бирӕтӕ мемӕ дӕр не сразы уыдзысты, фӕлӕ ёй бинонтӕй аразгӕ у. Ёй куыд ис гӕнӕн ӕмӕ Ирыстоны цӕргӕйӕ, ирон уӕвгӕйӕ ӕмӕ дӕ мадӕлон ӕвзагмӕ ахуыр кӕн, уымӕ гӕсгӕ ёй у стыр ӕгуыдзӕгдзинад. Ӕмӕ ери афтӕ кӕд фӕзӕгъынц, мӕнӕ Елхотты уӕнгӕй дарддӕр ирон ӕвзаг нӕ хъӕуы, уӕддӕр мӕмӕ гӕсгӕ Стӕй ӕнӕуи дӕр афтӕ у, алы адӕмыхатт дӕр хъуамӕ зоной сӕ мадӕлон ӕвзаг. Йе мадӕлон ӕвзаг цы адӕмыхатты хсӕн нал уа, уый мӕмӕ гӕсгӕ адӕмыхатт дӕр нал уыдзӕн. Йер мӕм афтӕ кӕсы цӕмӕдӕр, йер кӕд раст нӕ дӕн, уӕддӕр ӕй нӕ зонын. Ацы закъон райсдзысты ӕви нӕ, уый фидӕн равдисдзӕн, фӕлӕ та ам дӕр уӕддӕр ныййарджытӕм ӕрӕнцой кодтам, уый тыххӕй мӕ саби йӕхӕдӕг не взардзӕн, афтӕ Афтӕ у. Ныййарджытӕ ӕвзардзысты. Дӕумӕ гӕсгӕ, ӕрзӕгӕ ахӕм закъон райстам, уӕд 100%-ӕй ирон ирон чи не сты, уыцы адӕмыхатты кой нӕ кӕнӕм, нӕ? Уыдонмӕ гӕсгӕ цӕгдӕр ис ахӕм гӕнӕн раттӕм, нӕ? Фӕлӕ мӕнӕ ирон бинонтӕй 100% райстам, цал проценты дзы нӕ равзарид ирон ӕвзаг ахуыр кӕнынӕн сӕ сабийӕн? Ирон бон зӕгъын нӕу раст зӕгъгӕйӕ, стӕй мӕ фӕндгӕ дӕр нӕ кӕны уыцы нымӕц хъӕрӕй зӕгъон ёй, фӕлӕ мӕ зӕрдӕ дарын, уыцы сӕрызонд кӕй разындзӕн алы ирон бинонты ӕхсӕн дӕр, ирон ныййарджыты астӕу. Уыцы сӕрызонд кӕй разындзӕн ӕмӕ уыцы хъуыдымӕ кӕй ӕрцӕудзысты, ёй нӕ мадӕлон ӕвзаг у, ёй нӕ ирон ӕвзаг у ӕмӕ йын сафӕн нӕй, ӕмӕ йыл ахуыр кӕндзысты. Мӕ зӕрдӕ иуыл дарын цӕмӕдӕр. Ӕмӕ интернеты кой ракодтам, Оксана, бирӕтӕ. Ӕвзӕр хонынц, сабиты халы ӕрдыдӕ сывӕллӕттӕ фӕлварыс сӕ фӕхицӕн кӕнын интернетӕй, ам дӕр куыддӕр? Йе рдӕбон ма мын ныхасы райдиан уый тыххӕй йӕ загътой, ома ӕртӕккӕ сывӕллӕттӕ тынгдӕр хъахъхъӕнинаг сты. Уый интернет дӕр дзы хауы уыцы хабармӕ, уый тыххӕй йӕ загътон. Херӕй афтӕ куы бакӕнӕм ӕмӕ сын сӕ телефонтӕ байс, компьютертӕ дӕр ахуыссын кӕ, интернет дӕр нӕй, ӕртӕккӕйы царды уый гӕнӕн дӕр нӕй. Фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ, гъер мӕнӕ хистӕр кары сывӕллӕттӕ чи сты, гъер уыдонӕн, гъер мӕнӕ мах бинонты астӕу, гъер афтӕ вӕййы мӕнӕм се ппӕт хатт гъер уӕлдӕр ахуырады чи ахуыр кӕны, гъер уыцы дыууӕ чызджы, мӕ сӕм гъер чингуытӕ нӕ вӕййы ӕмӕ уыцы чингуытӕ фӕисынц интернетӕй, ома уый пайда у махӕн. Ирӕй сӕ рауадзынц ксероксыл ӕмӕ сӕ уырдыгӕй фӕахуыр кӕнынц. Уыцы гӕнӕн, ома, уый стыр ӕххуыс у махӕн. Фӕлӕ ир, зӕгъӕм, къаддӕртӕ чи сты, ир фӕндзӕм къласы, ӕмӕ уымӕй дӕлдӕр чи уыдон, мӕнмӕ гӕсгӕ уыдоны тынг нӕ фӕхъӕуы интернет. Мӕ ир куы фӕхъӕуы, зӕгъӕм, уӕддӕр мӕнӕ ир ахуыры фӕрӕзтӕ. Уымӕн хорз вӕййы. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ир йӕ кой ныййарджытимӕ куы кӕсой, уыцы куы кӕной уыцы хабар, уӕд йом ӕвзӕрӕй ницы и, афтӕ мӕм кӕсы. Цӕгдӕр интернет стыр гӕнӕнтӕ дӕтты ахуырадӕн. Уый тыххӕй ма интернеты фӕрцы бирӕ цыдӕртӕ раздӕр библиотекӕйы лӕууын кӕй хъуыди. Минуты бӕрц ма нӕм и Оксанӕмӕ, уӕд цалдӕр хатты ской кодтай дӕ сӕры хицауы тыххӕй. Ныр сабиты кой кӕнӕм, ды дзурыс, фӕлӕ уӕддӕр дӕ мойаг дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕнӕныхасӕй куыд баззайа, зӕгъ-ма, уый та мын ӕцӕг ирон лӕджы хуызон афтӕ гыццыл хибарӕй йӕхи дӕр ӕви куыд цӕуы? Уымӕ ӕцӕг ирон лӕджы хуызӕн ирон лӕг у, сыгъдӕг ирон лӕг. Йӕ ныхас йӕ бынаты ис, йӕ цотыл йӕ бон цӕуы, Хуыцауӕн бузныг. Фӕлӕ иу фарс нӕ дары йӕхи, ома уыны, чи сӕ цы мигӕнӕг у, уый, чи сӕ цы гӕнӕг у, уый, ӕмӕ йӕ арм дары, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Хорз, стыр бузныг дын, Оксана, абон кӕй ӕрбацыдтӕ нӕ студимӕ, кӕй аныхӕстӕ кодтам ахӕм бӕрӕгбоны размӕ. Арфӕ дын кӕнын иу хатт ма, дӕ фӕндтӕ дӕ къухы бафтӕд ӕмӕ дын цы риссаг фарстатӕ уыдон дӕр хӕстӕг рӕстӕджы куыд алыг уой. Бузныг, бузныг. Ууыл уын дзӕбӕх ут зӕгъын, дарддӕр нӕ эфиры уыдзысты ирон ӕвзагон хабӕрттӕ дӕс сахатыл ма сӕ ма ауадзут, стӕй уын хӕрзӕр зӕгъын, дзӕбӕх ут.